Khanglai Meet honna ei neipiak ding Upa P.H. Paulal, i Local Mission Board Chairman, ama'n a masapen in hun ei hung lâkpiak phot leh kipâk um in e. Ahile, ka hon masang in kam khat kam ni hung gen ing ka tin. Tuni hi local lawi upate haw hi election di ziak ah, office lam in kimutua ding chia, dâk 11 leh kim in chia hi tau a. Ziak ah chun, chairman, vice, secretary, finance tiang hin a kalsuan ahi a. Ziak ah chun zia um zosia haw hi, Pathian jal ah kipawlkhawm thei ah, Pathian hepina dong in i maban sunzawm thei ding Pathian ei lemguat piak a. Kipâk um tak chu Pathian maljawlna i donnau hi, i compound hi neilo ahi, ahile leng an i mabante volleyball, football i pêkna ding compound haw zosia hi Pathian in, i kihelna ding un ni bik hun poimaw ei piakte haw hi mang thei ding Pathian maljawlna i don hi veng nuam phaite vangpha hi ti ka gen nuam ahi. Tuni hin khanglaite sport meet matna ding ah hin tinglo tak ma leng in le zia tak hong thei dingin khanglaite ei guat ahi a. Ziak ah chun a masan Pathian leh khanglaite chun kipâk thu ka va gen masa ahi. A bang le honna nei tiu in, dan leh i kihelnau Pathian maljawl, vangphatna ei chan theina dingin a tawpna in pauchapna le hung zui ngal ding ka hi. Vengnuamphai Young Christian Organization, Second Khanglai Meet 2025. Then Khanglai Jesu Zui Ding, venue Vengnuamphai, date 29 to 30 December 2025. Pathian maljawlna dong in keima Mission Board Chairman in maljawlna tamtak pum in ka hong ta ahi. Pauchapna hung nei ka. Hatchungnung ka Pathian, Lalpa la lungsiatna leh la hepinate lei donsak a, tuni nikhua hi keu â dingin gual chiat kihelna dingin ni bik poimaw tak mai lei piakte ziakin la kiang kipâk thu gen hi. Khanglaite malatna in Lalpa'n gual chiat hung kihel ding ahi a. Ziak ah chun local ahi, YCO, WCO, mission a kâl in Lalpa'n member tampi team kisiam to zel a. Ziak ah chun zia tak ka kihelna mun uh hin phaizawl mun kilem lei pia, zia tak kihelna hin Lalpa'n hui phalo, hi lagau phalote kisukkhâk theina, buai theina tamtakte haw lak in, aw Lalpa la ka Pathian, nang in ei khen chuam inla, lem tak mai leh kithumang tak in, hotute ei pui dungzui in, hotute ei puina maiza in, ka hinnau hi kipumpiak thei ah, Lalpa'n ka hung kihelnau hin a bul kipat a tawp tiang in la hepina'n ei umpi a, ei veng dingin la khut in ka hung kikawlsak kit ngen uhi. Aw Lalpa la ka Pathian, gualsiak taksa a kihel hi na hina hin leng an, thagau lam ah le lungpi ting tak mai ah ka hung nei theu zel thei dingin, keimau kihelna ah hin nangma lam ah lungthim hâtna pilna ka nei chiat theina ding un, Lalpa la Bible ka mu gual in, mai zosia chu gualsiak kidiamna a tai chiat ui maleh le, dan gual tak a taitute chun lawmman a musak ui ti gual in, tu tak leh dan gual tak kihel ka hi theina ding un, ka lungthim in Lalpa'n ti tak zet in nang in ei holimpi dingin la panpina ka hung don ahi. Ka hun zosia nangma khut kikawlsak in, ka Lalpa doi tak Jesu min ka don ahi. Amen. A honna i nei zo ta, a ban in chia tin, tu'hin, tuni hun a hung taikhawmte, welcome speech hun chomcha ei vang matpi dingin, VYCO Khanglai Secretary Pa Khaithinsan, ama'n hun hung mang pan. kipak um a. Khanglaite'n program mawl tak mai kisiam himaleh, i ngaikhawk ua, i ngainau a, nu leh pa i hitaleh khanglai, a neu pen a pat a lian pen tiang ah tamtak i taikhawm u. Tuni bep hilo ah zing hun tiang ah hun hung kimang ding ahina tawh kiton in, mipite a tam thei pen in khanglaite program siam uap dingin i va kichial hi hen lang. A masapen ah tu hi games haw hung kihel pan ding i hinau tawh kiton in, kuama khanglai puitute haw kithuapi theina um sun chu, kithumang ah lawipate ti dan dan kithumang tak mai ah, lawipate ti dan dan i um u leh kha i kithuapi theinau, i panpi theinau um sun ahina tawh kiton in, lawipate ti dan a neute, chapang lamte khan le, chapang lamte â ding le games zat chuam chuam hung kiconduct ding ahina tawh kiton in, naupangte'n le a la ngai unlang, lawipate'n a ti dan dan uh ahiloleh hotute'n a ti dan dan uh kha thumang tak mai cha i um ding uh ahi ti chu ka va gen hi hen lang. Chuleh nu leh pate le, tuni hun ah khanglaite hung vaisai sports i matna ding uh hin, football, volleyball, volleyball lam ahileh a tângpi nute ahilo nungakte haw hung hi deu ding ahiu a. Football lam ahileh pate leh tangval lamte hung hi deu ding ahinau tawh kiton in, zia tawh kisai a hin kithumang hitin, puitute ti dan dan ah um in, i kihelnate haw a nuam thei pen ah mang dingin i va kichial leh, i va kidot kit hileh phan tin. Chun, zingkâl hun ah, zingkâl marathon nei ding ahiu a, zingkâl ah khun, zia hun tiang ah hinle nu leh pate le ahi thei chan ah khanglaite program siam himaleh ki upa, pan hung laupi ah, mi a tam thei pen zia hun ah hile pang dingin i va kichial sawn sawn hileh phan ei, zia chu ka va gen thei leh phan. Pathian chawihoina la khat la ngaitha hitin, a thu mai le piting zo sek lo ahi ziakin, tu'hin nungak Taithiannei in Pathian chawihoina la khat hung sa ding ahi, ama'n hung kilâk ta leh phan. Hello, hello. Pathian chawihoina dingin Aw ka Pathian ti la hung sâng ka. I chu dan khu le chairman pa ka hung ko phat leh hung lâk piak intin. Chun, khanglaite hi kipak um a, kipak um ka sa. Le hun mat dan, hun lem guat dan le thiam u. Midang etton tâk tunung le le, midang etton tâk leh zui tâk dingin, ma Pathian in la ma hung pui ta hen ti ka va gen thei hen lang. Tu'hin khanglai chairman pa chun, khanglai chairman pa hung ding hen lang, ken le thilpiak di chu a va piang ka tin, kei hun kichaina ing di aw. Kipak ka um a, a masapen in Pathian in hun hoi hun manpha ei pia, tuni hunte kamte leh lekhathuite ei la zik u himaleh, Pathian in a tak ei chansak ziakin a masapen in Pathian chu lopina chawihoina ei pe masa ahi. Tuni hin kei le ka khatveina hi, ka first time ahi. Tingneu nei gen a khan, Zia gual leh kei pang leh pang kha lo kei ve ka ti. Ahinla ti gual in khanglaite'n lei muannau leh, kei bangmalo hileng le, kichai lei ngainatnateu hi tuni in chief guest hi lawm lawm a lei vak ko hi thupi ka sa, la chung un kipâk thu ka vak gen kit hian lang. I gen gual ah chun, ei kochuam hi ti mai tang ka, a lian a neu a têk a khang i kithugual u, zia hi ka kipâk ma ma leh, mite kiang ah le ka gen tam pen ahi. A lian a neu kuama, naupang vaihawmna tilo in, ahiloleh taxi vaihawmna tilo in, maw i kiuap dial dial u, tuni hun haw hile kicha hin, khanglai ngawn chang um leu, puting theilo di ziakin, nupi papite haw'n lei vak uap thei u, zia hi i kithutuaknau hi Pathian in le maban a te'n ei lawtin zel in kithugual tak in um to zel hitiu ti hi ka doisakna le ka vak gen hian lang. Ken le ka thei kham kham in dangka 10,000 ka hung chawi a, zia chu khanglaite'n a poimawna bang hem, sport lam pang ah a van poimaw diu a hem ahiloleh, dat chum chum a mang he zaw nau ka ti. Zia chu ken le tamlo le le ka hi thei sun dangka 10,000 ka hung chawi a, zia chu khanglai chairman pa'n hung lâk kit le. Kipak um a, chief guest te pat in thuman tam tak takte haw le a hung gendok u. Tu'hin Games and Sports in charge lam a pat rules and regulation vak puan lat di neu cha cha um ahi ziakin, YCO lam a pat member Pa Sawsawm in Games and Sports in charge lam ah mawpu ahina in hun chawm khat hung mang leh pha nei. Hun sau la lo ding ka hi. Kei lam, kei ka hileh, ball lam a in charge ka hiu a, tangval zopi tak kei ka hiu a. Ahinla ball hung pêk ding hi mawk pêk theng di hi pua, a ziak chu neukhat rule hung um ding ahi, a ziak chu khat leh khat kisukhâk theina hung hi ding ahi, a ziak. Ball hi high ball hung ken intin, center line a hung khel leh high ball hung kila intin, zia lo ban ah chun out ball hi pêk thaw hung hi intin, zia pen chu high ball zia lam in hung ken kit intin, a zaw goal mai a khawm D court a kipe kit a, D court sung khaw backte dinglut phal lo ding, dinglut phal lo ti chu ball i vak pêk daw ding, ball goal i nangna chu vak lut khâk chu hi thei chu kipom intin, zia lo ban chu zia sung ah D court sung khaw ding phal pua'n tin, D court sung ah a ding kha, i bang kha, i um khâk leh direct penalty eng di a ziak chu, judge te kha, referee te kha full power hung kipe ding ahi, amau decision kha final decision hung eng ding ahi ti kha, player dingte tawh team pute khan ei le hetpi le chun ti chu kong doisak hintin, zia lo ban ah chun volleyball lamte hin puan nop a nei khâk u le amau in hung puan tin, zia cheng chu hintin, ball lam tawh kisai ka hung puang thei chu ka kipâk e. Volleyball hi kihal di dan uh ahileh, volleyball point a um a, TT point um ahi. TT point a kihel ding ahi, best of three hintin, zia chu i kihel di dan uh hintin. Zia ban ah chun team pute'n i va het ding a poimaw ka sak pakhat a um a. Zan tak hun a group a le chu i mu ding uh ginchâk um ta, i fixture ding uh kha hileh, first match ahi Ngailunhoi team le Kimnunlim team ahi, second ahi WSO versus Ngaihoi team ti zeng ta maleh, dan ah khan buaina khat, nu ti nei vak a pat buaina khat a um ziakin amau hi second match kipiak gua hi ziakin, a kihelpi dingteu hileh, nu Niangdimhoite hi ding ahiu a, ama a kihopi a, hi thei ing kau a ti ziakin, WSO te second match a um ding lai pen kha, fourth match a umte second match a hung kile chawn to hi ti chu team pute ka hung hetsak kit hile pha'n tin. Tu hi second match a ding ah chu Niangdimhoi team le Tingneivak team hung kibeng ding ahiu ti chu volleyball lam pat ka hetsak kit hile pha'n tin. Chuleh i gen gual in, referee te hin bangma kim ah full power ei lâkpiak ding ahiu ti chu volleyball lam pat ka puan thei hile pha'n e. Kichu ham ham ngai tin un. Tu'in speech, kipâk thugenna, VYCO chairman, Ama'n hun chomcha hung mang khan a. Pa um ni sa, tuni Lalpa'n hun pha ei pia. Khanglaite'n tawm tak mai a program i la bawlteu a tak hung chang in, tu'hin sport te kum bul a i la vai sawm uh a la kigente kha mang thei ta ding ah hun pha ei petu Pathian chu lopina i pia ahi. Tuni hun a hin i va gel i umdan uh hi zachat um ma ma ing ti chu a kha kuama mawna hi kuama maw hilo maw. Chief guest i nei u, ahiloleh lep pang tau a. Kingai, kisak dan tak chu hileh kigin ni khan thawlawm puanna bangma kinsai fel ding a zaw phat le, thaw tani hi tuni hi kitup tak mai kilawm daite ngaidan a la hi. Hile i ti gual in hun a chia thei pua. Ni thum ni li lam Christmas i hung mat zom leh, ti hi a la ki, amau'n le lei ngaithiam diu. Ka kisawlna ma ma i mu khanglaite hi lei ngaithiam diu ti la ngaithiamna ka vak dot hi en lang. Mi gual in kilawm tak in hung bawl zo kileng un le khanglai la ngainatnau hi a thupi ka sau a. Lalpa'n la mau hung pui intin, tunung a le zia gual a thilpha sêm thei dingin, la chung u malsawmna ka piak thei u. Khanglai chu i sa thupi zaw ka pe thei u hinle, bangkim chu Pathian khut a um hi, Pathian in hung malsawm mai ta hen ti chu ka vak gen thei u intin, zia lo ban ah chun khanglai in zia program ding a la kigen khawm a, zia ti gual a piting ding le a kigingcha pua, khanglaite le tampi ei up pua, zia lo ban ah chun nupi upa tampi'n khanglai program hi lei ngaikhawk u, zia ti gual ah program lei up ziak u la chung u kipakthu ka vak gen hi hen lang. Tunung tu ban ah le, nau lo ei khanglai kipha theilo ding ahi. Ziak ah chun, nau thalim nuai ah nupi upa ahiloleh, minu mipate nuai ah thalim nuai ah khanglai um a kihina ahin, nau in lei dinpi lo ua hile a mualpho sa ka hiu a, zia tunung ah i hung kalsuanna zel ding ah le Pathian in nau ma kineppi a hung tawi zel ding ka hinau hin kihong tak leh kiphal tak um zel dingin le mipi, minu mipate le ka vak chial hi hen lang. Ka kipâk tak zet u, gen ding, sak ding chu tam intin hile gen thiamlo a kihi, i gen khâk lo tam zaw hung um nalai ding ahina in, bangkim ah khanglaite ka kipâk tak zet gen daw thei le kipâk um e, zia chu hi la phan. Tu hi kick off hun mang ding hi, i chief guest te gel hi ei hung dingdawpi ko hen la. Committee member a um thei chan khai lam in hung kawm leu hin, video clip hung bawl u, kick off ei bawlpi di tau a. Neu khat hung kui deu tia. Photo booth design pawt nai pu la. Ti kha. I football in pêk intin, i volley in beng intin maw. Ti kha, pawlcha bawl lo le amau hi a hat ahi ua pêk mang theng kha leu. Ball hi va kichu zo ki khel lo mai thei. Ken one, two, three ka ti phat le amau nei hung kick off hung nei intin maw. Ti kha, i hung zawnau le games and sports chi thengna hung hi ta ding ahi. Chibai bûkna, chief guest te chibai bûkna vak nei tiu e, committee member si khan. U neu la leu ha ti. U neu ni ball la choi a. Lalpa, tunge maw ka ni a mi hriat, ka chhungte paw tunge an nih Lalpa? Daikil kâr a mi, mualeng mu phalote hi, engvangin nge maw ka hmangaih che min ti? Ka zawng zawng hian fak che a nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka hmangaih che, ka hmangaih che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Ka zawng hian fak zai sa se, ka nunna hi lawmin au chhuak rawh se. Ka nei hlu ber hmangaihna pawh pe che ila, a hen zo lawng e i hmangaihna pawh. Ka zawng zawng hian fak che a nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka hmangaih che, ka hmangaih che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. I tello chuan engmah a hlu zo lo, i awm chuan ka tan lei van a chang ṭhin. Ka thlakhlelh ber i ni, ka lunglawmna i ni, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Ka zawng zawng hian fak che a nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka hmangaih che, ka hmangaih che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Ka zawng zawng hian fak che a nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka hmangaih che, ka hmangaih che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa.